Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph, Kommuneqarfik Sermersuumilu borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Kommunissi akornanni suleqatigiinni massakkut qanoq kissalaartigiva? Asii. Oqartariaqarpunga piumassuseq annertoorujussuaq pigivarput marluulluta, aamma nalunngilarput piumassuseq tassaammat nukik. Piumassuseq nukeqartitsisarnera taanna malugisorujussuuara, taamaammat nukissamik illusooq tunineqartutut misigisimavunga. Ole Dorph, qanoq kissartigiva? Ippassaani Ilulissani aallarpunga 30 missaani sila issittoq, maanga pivunga 15 missaannaani issittoq. Tassuuna takusinnaavarput manna kialaartorujussuusoq. Ja. Ole Dorph, Kommuneqarfik Sermersuumi periusissiat misilittakkallu suut kommunissinni atorluarsinnaavisigit? Ukiuni kingullerni, aamma piffissami kingullermi nalunngilarput Sermersooq annertoorujussuarmik suliniuteqartoq. Aamma ilaatigut uagut taamaakannersuilik suliniuteqarnikuuvugut ukiut kingulliit ingerlaneranni. Massakkut isumaqatigiippugut piffissanngortoq nunatta ingerlariaqqinnissaa. Massakkut immitsinnut kaaverusaarluta ingerlavugut, isumaqarpugut taanna massakkut qaangertariaqarlutigu. Mittarfiit Ilulissani Nuummilu pilersinneqartussat, taakkua pilersaarusiornerit massakkut ingerlapput. Taakkua piviusunngortinneqarnissaannut isumaqatigiippugut suleqatigiittariaqarluta. Aningaasaliisorneqarsinnaanissaanut periarfissanik ujarleqatigiittariaqarpugut. Aamma inissianik allanillu pisariaqartinneqartunit tallilinermut atatillugu. Aamma inuutissarsiorneq eqqarsaatigalugu, annertusaanissaq eqqarsaatigalugu suleqatigiiffissanik ulikkaannguatsiarunarpugut. Oqaatigissavaralu massakkut oqaloqatigiinnerput kanukkami ilaasortaanermut, ilaasortaannginnermulluunniit attuumanngimmat, taamaattumik taanna erseqqissaatigilaaginnarpara. Unami Nuuk ineriartortinneqarpoq, taanna arlaatigut periusissiaq qanoq ilinniarfigissavisiuk Qaasuitsup Kommuniani? Uagut Nuup Sermersuullu pilersaarusia akuleruffigissanngillarput, taanna kommuni nammineq suliarissavaa. Aamma uagut pilersaaruteqarpugut. Uagut ukiuni kingullerni masterplaniliornikuuvugut, taanna massakkut tusarniutigineqarpoq kattornanngortoq naammassisussaavoq. Taanna pippat aamma tassa uagut piareerissuugut ingerlariaqqinnissatsinnut, isumaqarpugullu taassuma tungaatigut annertuumik aamma immitsinnut ikorfartoqatigiissinnaalluta, soorlu aatsaannguaq Asii aamma taanna oqaatigigaa. Asii, Qaasuitsup Kommuniata suleqatiginerani kommunissinnut sutigut iluaqutaasinnaanissaa naatsorsuutigaajuk? Soqutiginartorujussuuvoq maluginiassallugu Ilulissat illoqarfiata, Nuullu illoqarfiata ineriartoqqinnissamut killiffii assigiittorujussuummata. Taamaattumik ingerlariaqqinnissamut immitsinnut atorfissaqartippugut, soorlu misilittakkanik ilisimalikkanillu aamma paarlaassaqatigiinnissaq uanga takorloorpara pissarsissutaassasoq uagutsinnut, taavalu aamma kaammattoqatigiinnissaq minnerunngitsumik mittarfiit taakkua tallineqarnissaannut suliap nukinngisaarunissaa aamma eqqartorparput, aningaasarsiornikkut siuariartuutaasussaammata, tamannalu Olelu isumaqatigiippugut massakkut piffissanngortoq tamatumuunak aamma ilungersoqatigiissalluta. Taava pissanganarpoq qanoq suleqatigiissanersusi. Qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanarlu. Illillu.